Hello everyone. So we are going to complete this last chapter, the proposal. This is the last series. This is the last lesson of this series, and after that we will discuss on those all important points and content also. Now we are just starting from here. Short summary. In the short play, A Marriage Proposal, Anton Chekhov describes the odd courtship of the Lomov, who seeks a marriage with the neighbor's daughter. Lomov, aged 35, is a long time neighbor of the Chuvakov. He is a landowner who has inherited property from his aunt. Though he is well fed and healthy, he suffers from the palpitations and the sleeplessness due to his nervousness. He has passed a critical stage of marriage. He now knows that if he will search for an ideal woman or true love, he will never marry. So he is now desperate to marry Natalia. He thinks that she is not bad looking and has some education. He wants to lead a steady and regular life, so he visits the house of his neighbor Chuvakov, early morning dressed in a formal suit. Chuvakov is surprised at the unexpected arrival of Lomov in the formal dress. Lomov asks him for the Natalia's hand in marriage. Chuvakov is also desperately looking for a suitable man for his 25-year-old daughter. Natalia, as a father of grown-up daughter, he immediately gives joyful permission to marry Natalia. Okay, we are just adjusting the frame properly, and then we can do furtherly from here. Yes, till here we have done already. Now we are starting from here. She is invited into the room. Lomov becomes nervous and instead of the putting his proposal, he begins to beat about the bush. When he says that his oxen meadows touch her bridge woods, she begins to argue with him about the ownership of that piece of land. After her father notices they are arguing, he joins in and then sends Lomov out of the house. Chubukov then tells his daughter that Lomov was there to propose to her. Natalia repents and asks her father to call him back. Lomov comes and she asks him about his hunting program. He says that he will start hunting after harvest because his best dog has gone lame. At this point, Natalia contradicts him again and claims that her dog Leap is better than his dog Guess. Thus, the quarrel begins again till the overexcitement makes Lomo faint in the chair. Seeing him quiet and unmoving, Natalia thinks that he is dead and becomes hysterical. At last, Lovov comes into sense and Chubukov forces them to kiss each other and accept the marriage proposal. Immediately following the kiss, Natalia and Lovov started quarreling. Chubukov sought for campaign because he wants to celebrate their marriage and at the same time he feels free by the burden of his grown-up daughter. Thus, we have completed this chapter proposal, and after completing this chapters, we have done whole chapters from the first flight prose. सो इसके साथ ही हमने ये पूरा सीरीज कंप्लीट कर लिया है. अब अपने नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक बार देख लेते हैं कि जो फर्स्ट फ्लाइट के जो पोएम्स है उस पे उसको एक बार हम लोग अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं, उनका भी एक शॉर्ट समरी शॉर्ट रिवीजन बना लेते हैं, और फिर उसके बाद द फुटप्रिंट विदाउट फीट के जो चैप्टर्स है उसको भी हम लोग एक बार शॉर्ट रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक ऐसे ही समरी के फॉर्म में प्रिपेयर कर लेते हैं. और इसके बाद जो क्वेश्चन फॉर्मेट होगा उसमें हम लोग मिक्स अप क्वेश्चन के साथ अच्छे से रिवीजन रखेंगे, और उस प्रैक्टिस सेशन में उन क्वेश्चंस को अच्छे से रिवाइज करना है जो शॉर्ट क्वेश्चन फॉर्म में भी आते हैं, वेरी शॉर्ट में भी आते हैं, और लॉन्ग क्वेश्चंस में तो आते ही आते हैं. तो जैसे कि द प्रपोजल, ये चैप्टर वैसे अगर आप पढ़ते हैं एनसीईआरटी के बुक से तो ये काफ़ी लेंदी है और काफ़ी पेजेस है इसमें, और इसको हमने अभी शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे कवर कर लिया है.
तो इस शॉर्ट फॉर्म से अभी एक बार आपको रिवीजन का एक अच्छा मौका मिल गया है और अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है, जिससे कि आपने उन पॉइंट्स को अच्छे से कवर कर लिया है। क्योंकि अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा इसके बीच से ही आता है और क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट भी इसी की तरह से रहता है। तो आपको अच्छे से रिवाइज कर लेना है। और अगर आपने पिछले 10 चैप्टर्स को रिवाइज नहीं किया है तो उन सभी को मैंने प्लेलिस्ट में ऐड ऑलरेडी कर दिया है। आप उन सभी को रिवाइज करके और आगे क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन में आप अपना पार्टिसिपेशन कर सकते हैं। तो इसी के साथ मैं यही बोलूँगा कि रिवीजन आप कीप अप रखिए, जो एग्ज़ाम के टाइम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है।